Jotono lamsogo tei kisa kwtal video o, hinkhe o video hinkhe last week ni video o je chwng jephru BSF ni training thang aphuru ni video no, hinkhe time kwrwi ni kisa upload khaimaliya, hinkhe omo hinkhe Aizawl ni Rajiv Gandhi Stadium o je BSF ni physical training conduct khaijakmani. हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? और एक नए वीडियो को आप सभी को स्वागत करते हैं। अभी हम लोग और एक फिजिकल रनिंग के लिए आ रहा है, बीएसएफ रिक्रूटमेंट, जो रिसेंटली शुरू होने वाला। यही है रास्ता। Male females candidate के लिए 300 है, तो हम लोग भी फिजिकल देने के लिए, ट्राई करने के लिए आ रहा है अभी। तो आज है 4 तारीख, हमारा रिपोर्टिंग टाइम है 7 एएम। तो राजीव गांधी स्टेडियम में अभी हम लोग जा रहे हैं, इतना दूर नहीं है। तो यही है आइजोल सिटी। हम लोग 3 बजे में आया था, तो अभी सुबह का 5 बजे होने वाला है। तो देखते रहना आप लोगों को लास्ट तक जरूर। देख लो। Hinkhe himte himte phung aiwi sokphaikha stadium o, hinkhe naidi bwswk borok bangmani, jotono line bwja baijak, nijeni document rok jotono tikhlai lai ready tongbaio, hinkhe tabuk checking khlai tongo bwskango, hinkhe aswk borok bangkha tini naidi. Tini bwswk physical running khaino saimanya amo. Hinkhe tabuk jotono ready khai tongbaio nijeni documents rok. Hinkhe omo hinkhe Rajiv Gandhi Stadium. ये हम लोगों का खत्म हुआ अभी second round. तो ये जो स्टेडियम 12 राउंड करना पड़ेगा, 5 किलोमीटर 24 मिनट में। वो भी RFID से कैलकुलेट होगा। Tabuk hinkhe second batch, chwng to first sogwi mani bagwi hinkhe phungo no ma kharkha 7:30 rogo, hinkhe borok hinkhe second batch wngkha ta. Aphuru hinkhe kisa satung bo tongsa phaikha. O stadium kotormano 12 round, 12 round hinkhe amo 5 kilometer 24 minute ni bisingo complete ma khainai chwla rokni bagwi, boys rokni bagwi, hinkhe bwrwi rokni bagwi hinkhe 1600 meter 8 minute 30 second bai complete ma khainai bwrwi rokni bagwi o stadium no. Emne to six round, six round amswk rok. One round is like 400 meter, so you have to complete 12 round 5 kilometer within the 24 minutes. So Ko 58 le. 58. Mana? Kharmani. 58, 60 level. 60 level. Kharmani system hinkhe a bwskango aro porda nukkhna, a porda o jephuru step khai, amono nini nwng bwswk kharkha amo joto count, aro automatic count wngo ta hinkhe amo RFID system bai khai kharijago ta je participants rokno. Hinkhe total vacancy wngkha hinkhe 300, bwrwi rok 50, chwla rok 250 vacancy. Hinkhe candidates to kwbangno, hinkhe joto to qualified khaimangla. So finally, after 12 round, it's done. I think they complete. And who are almost to complete? So who have complete, there will be game. 12 round for the second round. So you can see. Tiling. Minute ala om, nale ro, minute ala om. Minute ala om. So finally complete. I think this one is the last round. Some people have complete, some people have not complete. Complete, complete, complete. Omo hinkhe hinkhe second round je kharnai rok borok paiwi tabuk naidi. Borok joto kiphil lai tongkha result nainani bagwi hinkhe aswk candidates bango kaisa group o 60 khe khar rijago ta. Hinkhe amo joto second round ni je 60 candidates rok kharnai rok ta hinkhe tei amoni pore hinkhe hinkhe bwrwi rokni third round sokpainai ta. Abo hinkhe hinkhe chwla rok second round paimani yagulo bwrwi rokni bagwi ready khaijak tongkha borok joto line o. Khe joto video to norokno phunugwi manliya, hinkhe tabuk hinkhe chwng chini height measurement, document verification khaipaiwi tabuk oro nasing laijak. Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप लोगों को स्वागत करते हैं। मैं वीडियो बनाने के लिए इतना ज़्यादा मूड नहीं है, क्योंकि इतने दिन के बाद मैं अभी बना रहा हूँ, तो देखते रहना। मैं अभी दुरतलांग नॉर्थ पे देख सकते हैं गांव का नज़ारा। रहना यही है मिजोरम हिंदी ट्रेनिंग सेंटर, तो अभी मैं पहुँच रहा हूँ वहाँ पर। तो मैं अभी कौन सा जगह में पहुँच रहा हूँ, पता नहीं चला है। इतना ज़्यादा सुंदर, सब सफाई देख सकते हैं। साइड साइड में फ्लैग लगा हुआ है। तो अभी मैं व्यू देखने जा रहा हूँ, तो देखते रहना लास्ट तक। तो मैं जो मेन रास्ता वो अभी पता नहीं चला, इधर उधर जाके पूछ रहा हूँ मैं। तो ये जगह इतना साइलेंट है, कुछ भी साउंड नहीं है। थोड़ा सा हॉस्टल से दूर है ना, तो शायद रास्ता पता नहीं चला। मैं फर्स्ट टाइम आया था ना। हाँ, क्लीन है। राइट साइड में है एक बागान एंड फ्लावर है यहाँ पर, फ्रूट्स वगैरह है, सब सफाई है।